Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Timamvana timanena kuti mumalimbana ndi nambala ya Mr. Kajamba, maapa Mr. Kajamba bwanji, what's happening? Okay, tikirani ndikufotokozereni. Ndio mumapanga. Choma china chiyeni chokuti nambala iyi ndinaseva ndikalekale, I thought kuti it's no longer in use. Okay. Muniva? Ndinaseva ndikalekale. So kuti ene smatapo ndinapangako discovered motion. Atono kadi taunea kuti malupo zambiri mbiri chodi ineo IT yanga yote like KYC yanga naiza 19 tuna yesu. Okay. Zinatozoti ndikamapanga login ku smart app kuja limaonesa manambala yake even so out ai fintuja limaonesa ku smart app kuja limaonesa ndanda ndo manambala yake chodi napangisa register KYC. Then maana uja then mafuna ndikuta kuti tiene mwezi this week kuti muntu kapangala register yamu ndinasema onesa manambala yangu inawo kuti Okay, just trying number ya uchini. Ndingathe uyibanga then naona nokuthi imabonisa OTP. Momango yesa? Nemango yesa. Mose muone nambala ya Mr. Kajamba ngati maonesa chani kuti enemo? Ngati ngatheka kuyibanga adi ku smart app. Ngati ngatheka kuyibanga adi smart. Inyo nambala ya Mr. Kajamba yo ndiye ngati nambala ya munthu wina ndiye inu mulimbana ndi bwanji nambala ya munthu wina kuyibanga adi inosapanga yako. I was just testing. Yanga is already ku smart app ku just testing. Phone naona ukuthi kunali manambala mbili. Then I was just testing. See bali kutero. No, okay, jabwino. No, I just wanted to kukuza kuti please be careful. Mr. Kajamba ndile kwambira pakonda ntendere izi zimupangazi mukhozo mangidwa nazo chifukwa mundipungo divesa ka ndinu malawi nzanga mwayankha foni mwandipasa ulemu ineso ndikupasana ulemu izi mupangazi izi zikhozo kuonongera nditsogolo chifukwa chona kuti mumatha kukhala mundende zinthu zazizo ndizochepa ngati izizi mwandivete zamakompyuta izozo zonena kuti mukhozo mapanga komano pamakhala anthu ena amene amakhala uzizwako pang'ono kusiyanaso ndi ena ndi zimakhala kuti zikuoneka zonse pa intaneti Okay. Nge musazapangeso zimene zifatafuna lero lomwe tikhoza kupangisa lero lomwe mukhoza kugwidwa nangati akuziwali bwanji zonse paka nthawi kochepa maesa just munayesa a minute ago ndi 1 minute sinakwane takwanisa kukupezani ndemo just next time don't do this and dzina limene mwalembesa limene mwapanga register number la siyanu yayi ino ya Richard osati ya Hatasa panga pele popo you are not Hatasa I mean mwalembesako your true name is Richard so please be careful and don't do this again. Tamvane? Thank you. Okay. Timamvana timanena kuti mumalimbana ndi nambala ya Mr. Kajamba, maapa Mr. Kajamba bwanji, what's happening? Okay, tikirani ndikufotokozereni. Ndio mumapanga. Choma china chiyeni chokuti nambala iyi ndinaseva ndikalekale, I thought kuti it's no longer in use. Okay. Muniva? Ndinaseva ndikalekale. So kuti ene smart app ndinapangako discovered motion. Atono kadi taunea kuti malupo zambiri mbiri chodi ineo IT yanga yote like KYC yanga naiza 19 tuna yesu. Okay. Zinatozoti ndikamapanga login ku smart app kuja limaonesa manambala yake even so out ai fintuja limaonesa ku smart app kuja limaonesa ndanda ndo manambala yake chodi napangisa register KYC.
then mana kuti then mafuna ndikuti kuti tiene mwezi this week kuti munthu ukapanga register munthu ina semonesa manamba ya anthu ina onse kuti utopanga stand account kan mami okay just trying number ya uchini ngathike uyipanga ati then naona nokuti imabonesa OTP mumango yesa nimango yesa muone number ya Mr. Kajamba ngati maonesa chani kuti enemo ngati ngathike kuyipanga ati ku smart app ngati ngatheke kuyipanga ati smart inyo number ya Mr. Kajambayo ndiye ngati number ya munthu wina ndiye inu mulimbana ndi bwanji number ya munthu wina kuyipanga ati inosapanga yako I was just testing. Yanga is already smart app because just testing. Phone naona ukuthi kunali manamba la mbili. Then I was just testing. So did I put it. No, okay, jabwino. No, I just wanted to kukuza kuti please be careful. Mr. Kajamba ndile kwambira pakonda ntendere izi zimupangazi mkhozomangidwa nazo chifukwa mundipungoti ka ndinu malawi nzanga mwayankha foni mwandipasa ulemu ineso ndikupasana ulemu izi mupangazi izi zikhoza kuonongerani tsogolo chifukwa chona kuti mumatha kukhala mundende zinthu zinthu zochepa ngati izizi mwandimvera zamakompyuta izozo zonena kuti mukhoza mapanga komano pamakhala anthu ena amene amakhala uzizwako pang'ono kusiyanaso ndi ena ndiye zimakhala kuti zikuoneka zonse pa intaneti ndiye musazapangeso zimene zifata funa lero lomwe tikhoza kupangisa lero lomwe mukhoza kugwidwa nangati akuziwali bwanji zonse pakanthawi kochepa mayesa just munayesa a minute ago ndi 1 minute inakwane takwanisa kukupezani ndiye mo just next time don't do this and dzina limene mwalembesa limene mwapanga register number la siyanu yayi inu ya Richard osati ya hatasa panga pele popo you are not hatasa I mean mwalembesa hapo your true name is Richard so please be careful and don't do this again Tamvane thank you okay tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati munalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu